Utenga kuchoka ndekuti kunduna oyang'anira zam'mayiko akunja Ministry of Foreign Affairs akunena kuti iwowo ndi zoti akutsatira bwinobwino zomwe zochitika South Africa zomwe amalawi akumana nazo akumatsatira kumaonera zoyenda motere apa zoyenda motere ndipono akuti akhala akupangapo kanthu komanso ati zikomo kwambiri dziko la South Africa likupangapo kanthu kuthandiza ndekuti pa zina ndi zina kumeneko. Dziko la South Africa silikupangapo kanthu chimenecho ndi chilungamo dziko la South Africa ngati no government silikupangapo kanthu akuyang'anira zimezi asatinamize awochoka kunduna oyang'anira zam'mayiko akunja. Anyways, komabe tifotokoze ndekuti nkhani bwinobwino poyamba ndekuti ndi chikalata tochiona pa screen patupo. Chikalata chimenecho chachokera ndekuti kunduna oyang'anira zam'mayiko akunja ndipo akukamba zonoti number 1, dziko la Malawi likutsatira bwinobwino with keen interest chidwi chawo chonse zonse zomwe zikuchitika ku South Africa kaya Malawi akumana nawo ndi zotani iwo akutsatira bwinobwino ndipono ndekuti akhala apangapo kanthu. Number 2, kanthu kamene akhala akupanga anthu amenewa ndi zonena kuti akhala ndekuti mwina mwake akupanga madongosolo kuti amalawi onse amene akufuna voluntarily okha kuzipereka okha kuno kuti akufuna atamabwera kuno kumudzi koma alibe matransport obwerera kuno, boma alipanga matransport kuti amalawi amenewo ndekuti akwere mabasi amenewo azibwera kuno kumudzi health and sound azafike kuno ali bwinobwino. Number 3, ngati dziko la Malawi akuti akuthokoza ndekuti dziko la South Africa makamaka pa zokambirana zomwe zikuchitika akuti zikuyenda bwino kwambiri ndipono dziko la South Africalo akuti likupangapo kanthu. Dziko la Malawi likati mupange zotere, dziko la South Africa ndikumapanga zimenezo zinthu zomweno zingathandize kuti mwina situation iyende bwino. Zinthu zake ndi zodani zimene kodino dziko la South Africa likupanga? Funso lathu ndi limenelo chifukwa ife sitikuzionapo iyayi. Ramaphosa sakupangapo kanthu. Zomwe zikuchitika anthu amene akupanga zipolowe ndikumapha anthu ndipono chaposa chidapomba kwatu kotenga onena kuti no anthu 5 aku Mozambique aphedwa kuti no kumenekoko. Dziko la South Africa silikupangapo kanthu yayi. Even ngati dziko sakuyankhulapo za nzeru, mapresidenti kaya ndi asilikali apolisi onse angoyang'anira zimene zochitika ndiye mukanena zonena kuti mukakambirana nawo akupangapo zinthu and zikumabe zikotire kupanga ndi zilino zimenezozo sitikuziona ife. Tisamanamizanepo pamenepo tikumatsatiraso zomwe zochitika kumeneko ndiye tisamanamizane yayi. Chinanso akukamba zonena kuti utenga kwa inu nonse amalawi amene muli kumeneko ndipo mukufuna ndekuti mwina mwake mutabwera kuno kumudzi mulibe matransport ndipo mukudalira mwina mwake matransport amene boma lingapange. Akuti undunawu sikugwira ntchito ndi gulu lina lililonse, muchenjere kwambiri pasakhale nake obwera nkumakuwuzani zonena kuti akuluakulu ifeyo tife amene tikuzakusamutsani kuno ndipono kuti ziteke mulipira wina aliyense 20 rand. Ayiso amene wangakudyerani ndalama ndakamberembere. Be careful. Amene akulongosola izi ndokhaokha ochoka ku unduna umenewu ndekuti oyang'anira zam'mayiko akunja Foreign Affairs ndekuti molumikizana ndi consulate kapenanso ndekuti Malawi High Commission, maembasi aku Malawi ku South Africa ndipo maembasi amenewa ina ijapajeri ku Pretoria inayonso ndekuti ili ku Johannesburg. Ndi amenewa amene akulongosola zimenezi ndipono ndi amene mukuyenera muzilumikizana nawo. Kukamba zolumikizana nawo akudziwa zoona kuti ena mwina mwake zivuta kuti mulumikizane nawo ndi chimene adapange ndi zonena kuti manambala atonda amenewo. Iyayi tiwerenge bwinobwino manambala amenewa kuti nomwina mwake anthu mukhale nawo ngati mungafune mathandizo kumeneko. Chabwino palitu ndekuti phone number ya ku Pretoria yoyamba ndekuti ndi +27 12 34 20 146 +27 12 34 20 146 Pretoria imeneyo. Ku Pretoria komweko kuliso nambala ina akuti no +27 12 43 09 900 +27 12 43 09 900 Pretoria imeneyo mungayimbe kumeneko ndekuti akuthandizani.
ndekuti uzachoka pamenepo tikupita ku Johannesburg pali +2711 2348577 +2711 2348577. Johannesburg yomweyo kuli hotline imeneyo ndekuti akuti +27 6030 31 325 +27 60 30 31 325. ndiye kuti tingayimbe kumeneko atithandiza. Ena amene timakonda kutumiza ma email mungatumize ndikuti uthenga wanu pa email iyi info@malawi-commission.co.za kapenapo tingatumizenso mwina email ku email address info@malawi-consulate.co.za kuchoka ku nduna oyang'anira za m'mayiko akunja kunoko ku Malawi. Nkhani ndimeneyo makosana tingatumize mauthenga kumeneko kuti mwina mwake ngati tingafune kujoyina nawo magulu a anthu amene akufuna asamusidwe kumeneko, zimafuna kulembetsa izi kuti azidziwa zoti titumize kodi mabasi ochuluka bwanji, anthu nangati ndi amene mukufuna, ndikuti mungathe kuyimba ku manambala amenewo akuthandizani. We hope kunena kuti manambala awo amene adzikayankha mafoniwo akhala aulemu. Ino amene mugwira ntchito m'mayembasemo, ntchito zanu zimakhala apa. Mukhala mumalandira mteleshedi ndipo mumalandira ndalama zochoka kunoko ku Malawi, ife timakulipira nodzera misonkho yathu. So be respectful, mukhaya ulemu, muziyankha mwa ulemu makhowa amenewo, usayankha zamwano iya ya nkhani yake ndimeneyo. Ndipono apa tikambeno zonena kuti ngati boma munalonjeza tingoti munatipatsa mawu anu, you gave us your word, kunena kuti mutumiza mabasi akanyamule anthuwa azibwera kuno kumudzi. Now situation ikuyipirayipirabe kumeneko, ndipono ngati mukumazitsatira kumeneko I think magayi ngati muzitsatira kumeneko, magayi amene muli kuno, amene muli kumeneko, we know you are going through it, mukudutsa muzimenezo ndeseti ngati mukuzitsatira ya ndi zomwe mukupanga experience. Koma magayi akuno ngati muzitsatira ndizonena kuti situation ikuyipirayipirabe. Ku Mosel Bay kujaku guys sizili bwino, ndikumenenso kwaphedwanso ndekuti anthu 5 amenewo aku Mozambique amenewo sizikuyenda. Miyoyo ya Malawi ndoti ili pa chiopsezo. So far ifenso tinanditeko information yonena kuti mwina mwake Malawi ena akaphedwa, which is good, tizithokoza Mulungu chifukwa cha zimenezo. Koma tisafike point yonena kuti tiyambe kumalandira mauthenga amenewo. Tatiyeni tipange zonena kuti mabasiwo apite. Anthu kumeneko kosali safe, tumizani mabasi chimene mukuchedwetsa ndi chanu kodi, kapena mwatumiza kale, munakanenatu mabasi ali munjira akhala kufika, that's better. Koma osangona kuti tikupanga madongosolo, tikupanga madongosolo amene mupangawo kodi ali patino pakana ali panopa, stage yomwe yali ndiyotani tizidziwa kaya. Anthu tusali safe kumeneko, kuli timakanda kumeneko taku Malawi, tiyana tabadwira kumeneko, koma you know what, ndizoti tabadwira ndekuti kuchoka kwa makolo aku Malawi kuno. They are Malawians by birth, ndi nzika za Malawi amenewo akufunika atetezedwe azibwera kuno. Sitikufuna zonena kuti mukamba iyayi titumiza mabasi akatenga Amalawi, chani tikuthandizani ndi matransport, kumakamba. Kenako mukamakafika kumeneko muzatifotokozera iyayi tabweretsano Amalawi okwana mwakuti, komanso tabweretsa mitembo ya Amalawi okwana mwakuti. Zimenezo ayi kunena kuti munakatha kuwanyamula anthu ali moyo, koma ndiye kuti chifukwa chochedwachedwa muzipezeko zoti mwakanyamula maliro. Ife zimenezo ayi. We want you to carry those Malawians home, bring them home safe and sound. Asafike kuno ali moyo, we want them, we need them here. Tufuna akhale ali moyo, azatipeze kunoko ali amoyo, osati reunion yake atatisiya. Zimenezo ayi. So do the needful, akuti.